حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وعلى من وبه شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Jadi hari ini kita membahas masalah zakat fitrah karena para benar yang kalau sudah bulan Ramadan. Jadi kada salahnya kita tahu ilmu dasar barang dulu. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Zakat fitrah. Kemudian diwajibkan fitrah atas tiap laki-laki dan perempuan. Termasuk itu bencong juga ya kalau ada lakian aja jalan bebinian. Bencong pangguru terbuat juga nih tak. Yang memperdapati masa sebelum maghrib dan sesudahnya. Nah titik ingkas itu. Jadi rumusnya tuh ingkas itu dulu. Bila pian paham membahas kalimat tadi itu insya Allah kawan memaham. Nah jadi diwajibkan fitrah atas tiap laki-laki dan perempuan yang memperdapati masa maghrib dan sesudahnya di situ tulis sesudahnya maghrib. Nah jaka bopolpen gak wabin menulis tuh. Nah jadi apabila orang itu menemui dua waktu, pertama sebelum maghrib hari raya, nang kedua sesudah maghrib hari raya, maka orang itu diwajibkan berzakat fitrah. Misalnya panganang kayak ini contoh. Bila pian paham memaham tadi, kawan tuh menjawab. Misalnya bayi lahir malam hari raya, imbah maghrib, maka wajiblah berzakat fitrah. Ayo, wajiblah. Siapa nang kau menjawabnya? Ulun kau minum dulu ya kalau santai aja kita. Jadi bilanya bayi itu lahir sesudah maghrib, apakah wajib berzakat fitrah kah? Kadakah? Ayo, Guru Arif dapat kah? Ayo Guru. Ayo. Kena, alih kita mah adakan apa nih panitia pang di sini, jadi harus paham dulu. Ayo Guru Ibad dapatkah? Bayi lahir sesudah maghrib, wajiblah berzakat fitrah. Hah? Nah, ada nama adakan wajib, ada nang kadan, mana nang bujurnya nek?
Boleh ini ada gini pembahasannya kayak belum lagi. Nah bagus tuh pertanyaannya. Inggih bagus tuh. Ini ada kayak di situ. Nah jadi apabila bayi lahir sesudah maghrib maka itu kada wajib berzakat fitrah. Kenapa jadi kada wajib? Karena inya hanya menemui satu masa. Satu masa sesudah maghrib beja. Sedangkan sebelum maghrib inya belum lahir lagi. Iya berarti kada wajib berzakat fitrah. Misalnya pangkai ini pulang nalah. Bayi lahir sore jam 6 misalnya. Sebelum maghrib lahir sudahnya. Imbah itu imbah maghrib tadi masih hidup lagi. Masih hidup. Rupanya kada panjang umurnya. Limbah Isa sekalinya meninggal bayi tadi. Wajibkah adakah berzakat fitrah? Hah? Nah, jadi bilanya menemui 2 waktu berarti wajib berzakat fitrah. Nah, jelas kalau lah. Nah, jadi nyaman kita jadi panitia benar orang betakon kah? Ada juga ilmu dasar tuh. Kada kawa di Google nih ini. Gurunya kada kawa di Google. Nah, umpama pang contoh sebutin lagi lah. Orang tua meninggal dunia sebelum maghrib belum pang lagi azan. Apakah wajib ke berzakat fitrah adakah? Kai bina tegang lah. Apaan? Kada wajib 100 kai. Cara kai mantap. Kada rugi. Karena alasannya apa kayak? Alasannya kenapa? Karena menemui satu waktu aja sesudah maghrib kada menemui. Ada rugi kayak ini umur 73 tajam masih sidin. IQ sidin masih tajam. Alhamdulillah. Nah paham tuh sudah telah. Tuh titik di situlah. Nah jadi diwajibkan fitrah atas tiap laki-laki dan perempuan yang memperdapati masa sebelum maghrib dan sesudahnya maghrib pada malam hari raya fitrah. Titik di situ. Kemudian yang kedua, yang lebih daripada hajatnya dan hajat orang yang wajib atas belanja pada malam hari raya dan siangnya. Nah jadi orang nang wajib berzakat fitrah tu orang nang berlebihan. Amunnya inya kitis-kitisan juga hidup. Misalnya bisa anak 2, bini seikong, kita seikong 4. Malam hari raya berduit 50 ribuannya. Bisi baras salitarannya. Berarti kita-kitisan dah wajib lah hanya berzakat fitrah. Kada wajib karena nang diwajibkan tuh orang nang labihan kawa makan di malam hari raya dan kawa makan di siang hari rayanya ada sagan belanja. Nah jadi berarti nya tadi wajib dijakati. Berartinya kada berzakat tuh. Pang jangan dijual baju. Baju jangan dijual. Itu keperluan sudah baju. Selawar ada ya, aku bisa jual lah selawar, jangan jual. Lemari pang aja, bolehlah dijual. Kada usah dijual karena itu bahan keperluan. Kecuali lemarinya daripada emas. Kau aja di betel-betel dulu. Tongki jakai. Nah ya kah? Tunang kedua yang Allah. Kemudian dan wajib pula atas seseorang memfitrahi orang yang wajib atasnya belanja seperti istrinya,
dan anaknya yang belum balik. Nah jadi seandainya kayak ini pangjar sugih nang bini, nah kayak pacarannya tuh. Jadi nang bini lah berniat kada, tetap aja nang berniat zakat fitrah itu nang laki bininya sugih, kayak pacarannya nang bini menjulungi duit. Nah ini duit kaano yangai hagan ikam nukar baras hagan pian, kena nang laki memfitrahi maniatinya. Nah ada niatnya di bawah ini kan Pak. Nah jadi nang laki maniati itu sahajaku jenang laki mengeluarkan zakat fitrah pada diriku dan pada sekalian yang aku diwajibkan memberi nafkah pada mereka fardu karena Allah Ta'ala. Nah itu niatnya. Sebelumnya itu bertaklid dulu. Nah kayaknya kita membahas yang itu dulu ya kalau lah. Nah jadi wajib seorang laki itu memfitrahi bini dan anak-anaknya. Tapi seandainya lakinya kada sugih, bininya nang sugih, ya bininya kayak papang lagi. Seandainya kayak ini pang pulang ada biisi tetangga pian miskin misalnya anak 7, makasihan mana ya kalau lah. Jadi Haji Muhyar ada berduit. Nah bolehlah Haji Muhyar menjakatiakan, boleh tapi menjulungi duitnya aja. Nah jadi Haji Muhyar ini nah duit sagen ikam bini berdua, anak ikam ba-6 berarti 8 bungkus tuh jakati kan seorang. Nah itu jadi kada apa-apa juga tuh ya kah. Nah jadi kada apa-apa boleh aja tuh, tapi jangan inya nang jangan Haji Muhyar nang berniat, tetap inya juga nang berniat tadi. Atau kita biisi ding sanak jauh misalnya, ini nang jauh ding sanak. Kita tahu ding sanak kita tuh kertapi berduit juga. Lalu kita telepon ding sanak, oh wal, sudahkah berzakat fitrah? Lalu aja jangan ding sanak kita nang sakit tadi. Mah jangan hendak berzakat fitrahnya. Sejampal bungul nak ada berduit malam hari raya nih. Nah kayak ini aja jar kita lah. Ini aku mau wakilakan lah. Aku nang mewakilakan nih, aku ku jakatiakan fitrah ikam. Maka soh apabila kita sudah menghubunginya. Tapi kalau kita diam-diam aja, langsung aja menjakati fitrah di sana kita nang jauh tadi, maka itu ada soh lagi. Sebab inya kada diberitahu lagi. Nah, jelas kah? Nah, insyaallah paham dolah. Dan apabila anak kita yang sudah balik, nah itu disuruh inya baniat seorang. Ya kah? Misalnya nang kayak siapa nih Haji Muhyar ya kala. Itu guru abdan kena contohnya. Nah, jadi Haji Muhyar anak 3. Bini sikong ya bian lah. Bini sikong sidin, anak sidin 3, berarti 2 belum balik lah. Jaki balik lah dah. Nah sudah balik dah. Inggih, terima kasih. Nah jadi ambil aja baras 4 buting. 4 buting baras hagan sidin, hagan bini sidin lawan anak sidin 2 nang belum balik. Lalu bataklit kena tak? Batuntung bataklit hanya pulang niat zakat fitrah untuk dirinya dan keluarganya. Kayak itu caranya. Imbah itu si jaki jangan lagi pian meniati, suruhinya berniat seorangan. Karena ini sudah balik. Nah, lain kayak guru abdan kan anak sidin seikong aja. Bini sidin bang berbekong. Seikong aja. Nah, ya kah? Nah, anak sidin kan belum balik. Jadi cukup guru abdan aja seorangan. Bataklit sidin. Sahajaku bertaklid kepada Imam Ahmad bin Musa yang membolehkan membayar zakat 1 di antara 8 golongan. Hanya reba niat pulang sidin. Sahajaku mengeluarkan zakat fitrah pada diriku dan pada sekalian yang aku diwajibkan memberi nafkah pada mereka fardu karena Allah Ta'ala. Nah itu niatnya.
Sebab sidin kada deje bisa anak nang balik. Nah, jelaskah? Nah, insyaallah paham tulah. Nggih, walaupun masih dalam tanggungan, walaupunnya kada begawi, bagusnya inya seorang nang berniat sebabnya sudah balik dah. Nah, kayak itu. Kecuali anak kita tadi nang belum balik, hanyar kita nang meniatinya. Nah, alhamdulillah ya kalau ada juga pengetahuan kita sedikit-dikit tuh. Kadang nang alim bana sedikit barang ada nang tatarang opih ke jurang bahari. Hah? Iya. Nang laki di anu lah. Jawabannya kisahnya lah. Yang penting dihubungi tadi ya kala. Dihubungi dulu. Di HP. Karena bapak kayak tadi juding sanak nang jauh tadi. Jangan diam-diam seorang nang piterahe. Ini yang laki jam niatinya. Terserah aja nak di sana kalau ada bapak. Nggih. Nang bagus tuh di sini jo bang. Soalnya jauh bang ya kala. Nang jauh ini harus diberitahu. Bila kada diberitahu maka kada sah. Iya. Kemudian terus lagi lah. Maka dikeluarkan fitrah itu bagi satu orang sagantang makanan yang beradat dimakannya tiap-tiap hari seperti beras bagi kita di sini ya kala. Dan segentang fitrah itu kira-kira 3 liter seperempat. Nah jadi apa makanan pokok kita itulah nang kita jakati. Kita di sini baras-baras, ada nang jagung ya kala, ada nang sagu, menjadi Mekah apa tuh? Gandum lah, nah gandum, nah lain-lain tuh lah. Seapa 3 liter seperempat, menhandaknya belabih bang 3 liter setengah boleh aja. Itu kalau hitungan beliter, tapi kalau hitungan bekilo 2 kilo setengah. Zakat fitrah tuh. Mun hendak diganapakan bang dia 3 kilo bagus lagi. 3 kilo. Dan baras nang kita fitrahi itu minimal baras makanan kita. Misalnya kita baras nang harga 15.000 makan nih. Ya nang di Jakati nang harga 15.000 juga. Jangan makan 15.000 nukar baras di zakat fitrahi 10.000. Nah jangan. Menkawa lalangi lagi kada bapak juga. Nah kemudian terus nana penting benar nih nah. Adapun waktunya itu, nah ini pentinglah bubuhan panak tian ya kala. Adapun waktunya itu mulai tenggelam matahari di malam hari raya fitrah sampai tenggelam matahari di hari raya titik hingga situ. Nah jadi waktu kita berzakat fitrah itu misal hari raya malam Rabu. Nah jadi pas waktu maghrib, nah itu waktu nang wajib tuh. Nah itu mulainya sudah waktu nang wajib. Jadi memang harus belum lagi kait tadi betakon ya Allah bujur sih din. Salambat-lambatnya misalnya hari Rabu hari raya sore Rabu sebelum maghrib, nah itu lambat paling lambat sudah. Cuma itu sudah mengkawa jangan sampai nang kayak itu. Jadi bilanya hari raya hari Rabu, selambat-lambatnya sore Rabu sebelum azan maghrib malam Kamis, nah itu harus dijulung sudah. Itu selambat-lambatnya. Cuma ini sudah termasuk melalayakan benar sudah. Nggih, kada itu belum lagi. Ini waktu yang paling lambat. Waktu yang paling lambat. Kena ada kena sini pulang. Jadi waktu yang paling lambat itu sore. Sore misalnya hari Rabu hari raya. Sore Rabu hendak malam Kamis kalau ajan kalau nah bilanya ajan habis tuh waktunya tuh
Nah, jadi selambat-lambatnya sebelum azan malam Kamis itu waktunya. Nah, kemudian dan yang afdalnya pada pagi-pagi hari, pada pagi hari raya sebelum pergi sembahyang Id. Nah, cuman yang afdalnya itu, ya kah? Jadi yang afdalnya sebelum yang afdalnya tuh pada pagi-pagi hari raya sebelum pergi sembahyang Id. Cuma kita jarang kayak itu. Waktunya terlalu singkat ya kayak. Nang kebiasaan kita malam hari raya ya kalau. Nah, nang kebiasaan hendak gana pahalanya malam hari raya itu gana pahalanya. Jadi amun hendak juga imbah sembahyang subuh sebelum Id, tapi itu waktunya mepet. Kalau pindah kujuk sini, kujuk sana, habis waktu. Nah, itu nang dikhawatirkan tuh. Nah, terus pulanglah. Minum dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bobe hinak dulu nah. Anu nih, parak kadakawa panjang lah. Kadakawa anu harus parak bana nah. Bismillah. Oh iya kah? Kena ya kala. Dan makruh, yang makruh ya kah? Dan makruh mengeluarkannya zakat fitrah itu sesudah sembahyang Id. Nah, jadi jangan sampai mengeluarkan zakat fitrah itu sesudah sembahyang Id. Nah, jadi makanya bubuhan panitia nang di masjid-masjid nang ada di langgar-langgar itu nang kayak pacarannya malam itu juga misalkan. Jangan sampai tasimpan di rumah pian misalnya. Sebab apabila mengeluarkan zakat imbah sembahyang hari raya itu sudah hukumnya makruh dah. Jadi malam itu juga timba aja. Habisakan amunnya kawa, ya malam itu tadi bang saudara. Kalau pindah pagi, kalau pindah waktunya mepet kayak lah. Nah itu pang nang alihnya. Nah jadi imbah sembahyang Id itu makruh. Nah dan haram apabila telah keluar waktunya. Nah ini yang perlu tahu kita. Misalnya tadi hari raya hari Rabu. Sekalinya sore Rabu malam Kamis pas azan maghrib, nah maka itu haram sudah mengeluarkan. Tapi walaupun haram tetap dikeluarkan zakat fitrahnya, sebab sudah tak keluar waktunya sudah. Nah jadi umpama pian ditugasakan di langgar sini kena bagus tuh banyak pahalanya ya kalau ditugasakan. Misalnya habisakan malam itu juga. Jangan sampai misalnya ampun acil ijah misalnya lah. Kayaknya aja aku menjulung pun acil ijah nih. Disimpani di rumah pian. Sekalinya pian hari raya hari Rabu, malam Kamis hanya menjulung. Nah, maka berdosa kena panitia. Maka itu malam haram sudah habis waktunya. Nah, jadi jangan sampai sebab panitia yang ada di langgar di masjid ini bukan gugur kewajiban orang belum lagi. Itu kita hanya sebagai membantu orang yang hendak berzakat fitrah. Bukan bila sampai ke langgar sini sudah sampai, sudah gugur kewajiban belum lagi. Nah, jadi jangan sampai hari raya hari Rabu, malam Kamis hanya menjulung wadah cijah. Nah, ya ini nang haram hukumnya, jadi pian nang berdosa, jadi awak lapah jadinya. Nah, bisa ini dikerja ulun memadahi ini nah. Kada tersalah kalau lah. Nah, kada tersalah ulun memadahi ini pian lapah jadi panitia berdosa pulang. Nah, jadi jangan sampai pada cijah dari malam Kamis misalnya. Nah, minta tuh. Ingatakan tuh lah mudahana. Ingat tuh. Malam itu juga kayak maja lapahnya jadi panitia. Nah, kayak itu bang sudah. Ada kawai reseko sudah. Nggih. Nah, jadi jangan sampai kayak itulah. Dan apabila telah keluar waktunya atau malam ya tadi hari raya hari Rabu, malam Kamis hanya dijulung
dikumpulkan zakat fitrah urang tadi di rumah pian misalnya hanya dijulung apa aja cijah nih zakat pian aja. Nah keluar waktu sudah aja cijah nih. Nah hati-hati teh lah. Nah keluar waktunya jika tidak ojor. Nah mun ojor kada apa-apa. Misalnya Amang Yanto ya kalau lawas kada takuya Amang Yanto nah. Hendak berzakat fitrah sidin lawan Aceh Enor misalnya kadada Aceh Enor nih datangi ke rumah Aceh Enor kadada teleponnya Aceh Enor halo Aceh Enor di mana pian nih ulun hendak berzakat lawan fitrah lawan pian ja Aceh Enor ulun anu nih pulang kampung ngomong yanto oh iya kah ini kayak apa nih anu ajak ada apa aja Aceh Enor di HP tadi ulun terima akan aja zakat pian dulu simpaniakan aja di rumah pian ya nah itu kada apa-apa walaupun tapa malam di wadah rumah Amang Yanto kada apa-apa karena sudah diterima oleh Aceh Enor tadi jelas kah itu ojor ngarannya amun nang be istilah diganakan kada ada mau hubungi sidin malamnya hanya dijulung nah itu haram hukumnya nah itu telah nah, jadi bagus jawab tahu kita ya kalau sedikit-sedikit barang nah ini nang jakai tadi nah dan harus boleh mengeluarkannya zakat fitrah itu dari mula-mula 1 Ramadan nah boleh sudah kayak tanggal 1 Ramadan 2 Ramadan terserah aja tuh boleh artinya harus nyaman aja orang nang puasa nang memakan aja nah itu boleh aja juga nah kada apa-apa itu boleh aja kada apa-apa tapi seandainya kita habis umur tuh sekalinya meninggal kita misalnya 1 Ramadan kita menjulung dah itu dianggap sedekah biasa aja lagi kada apa-apa memang kada wajib juga kita ya kalau cuma sudah berdahulu jaka bahasa kita tuh berdahulu kada jadi masalah kemudian cara-cara membagi zakat ada 8 golongan insyaallah minggu yang akan datang pulang ya kalau siapa-siapa nang dapat jadi kada bingung lagi kita kemana-mana menjulung jadi kada insyaallah tah ini kita berterima kasih benar Haji Muhyar nah sidin mencetakkan munnya bahasa Arab bahana kita ada nang bisa ada nang kada nah ya kah mun kayak ini alhamdulillah biar nyaman di rumah hendak berniat nah tahu sudah insyaallah kena 8 macam nang menerima zakat tadi insyaallah minggu yang akan datang pulang ini jenang dapat ulun sampaikan ampun maaf segala kekurangan Al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum Mm-hmm.